Hello children, how are you all? I hope you all are good and doing well at home. So children, as you all know that today this is our online EVS class, and you all remember that this week I have started with your new chapter, that is chapter number 7, our clothes. In this chapter children, you all remember that we have studied about clothes, why do we wear clothes, and how we keep our clothes clean and tidy. Okay, and we have studied about clothes which we wear during different seasons. In this chapter we have also learnt about special occasions, that we wear different beautiful and colorful clothes for some special occasions, and we have also studied about uniforms. Okay, so I hope you all have understood this chapter. And today children, as you all know that every day I give you two videos, part 1 and part 2. So in part 1 video today I will be explaining you the whole chapter once again, so that you go through this chapter thoroughly and you can answer any question whichever is asked from you. Okay, कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है इस चैप्टर से रिलेटेड, तो यू विल बी एबल टू गिव करेक्ट आंसर्स. ओके, तो इसलिए मैं आज आपको ये पूरा चैप्टर एक बार फिर से प्रॉपर तरीके से समझाऊंगी. सो प्लीज़ मेक श्योर चिल्ड्रन दैट यू लिसन टू दिस वीडियो वेरी वेरी केयरफुली. ओके, एंड देन इन पार्ट 2 वीडियो चिल्ड्रन वी विल डू one notebook exercise. Okay, so as you all know children that on Tuesday and on Thursday I have given you 2 parts. So children, on those 2 days I have given you 2 parts of your notebook work. So I hope you all have completed your both exercises in your notebooks. One was of missing letters and the other was new words, and other was of fill in the blank. So I hope you all have completed that. And in book exercise also we have completed all the book exercise before, so I hope you all have completed that also. So today children, let's get started with this video first. I hope you all are ready. So please take out your Enjoying Environmental Studies book number 1, that is for class 1. Okay, and please turn to page number 23, that is chapter number 7, our clothes. Is that clear? Now this is very interesting and very easy chapter, so I hope you all have understood it before only, but again I am explaining this because many of you must have not seen my previous videos and many of you must have not understood little things. So for all of you, I want you all to listen to this video very carefully, because in this video I will explain you the full chapter. Okay, so children, in this chapter first of all we have studied that our body is very important to us. You all know हमारी बॉडी हमारे लिए कितनी इम्पॉर्टेंट है. सो वी मस्ट टेक केयर ऑफ इट. हमें सबसे पहले अपनी बॉडी की केयर करनी चाहिए, और जब हम अपनी बॉडी की केयर करेंगे तो हम बॉडी की केयर सबसे पहले कैसे करेंगे, प्रॉपर तरीके से उसको कवर करके. एंड हाउ वी विल कवर आवर बॉडी, बाय वेयरिंग क्लोथ्स, प्रॉपर क्लोथ्स अकॉर्डिंग टू द सीजन्स. ओके, सो we wear clothes to cover our body. And how clothes protect us children? Clothes protect us from heat, cold, rain and dust. हमें कपड़े किस चीज़ से प्रोटेक्ट करते हैं, किससे बचाते हैं? हीट से, कि हमें बहुत ज़्यादा गर्मी ना लगे, बहुत ज़्यादा सर्दी ना लगे, कोल्ड नहीं हो, ठीक है, और बहुत ज़्यादा बारिश का पता नहीं चले, और डस्ट का असर नहीं हो हमारी बॉडी पे. ओके, क्लीन एंड वेल आयरन क्लोथ्स मेक अस लुक स्मार्ट एंड टाइडी. अगर हम साफ और अच्छे से प्रेस किए हुए कपड़े जब पहनते हैं तो हमें कैसा लुक मिलता है, एक बहुत स्मार्ट और टाइडी लुक हमें मिलता है. ओके, वी वेयर डिफरेंट काइंड्स ऑफ क्लोथ्स इन डिफरेंट सीजन्स ऑफ द ईयर. एज यू ऑल नो चिल्ड्रन, हमारी कंट्री में कितने सीजन्स होते हैं? 3 मेन सीजन्स, समर, विंटर एंड मानसून. सो हम इन सीजन्स के अकॉर्डिंग ही क्लोथ्स पहनते हैं. डिफरेंट सीजन्स में डिफरेंट क्लोथ्स हम पहनते हैं. इज दैट क्लियर? नाउ व्हाट आर द सीजन्स? 3 seasons, summer, winter and monsoon. So during summer season we wear cotton clothes. As you all know that these days it is very hot and we all are wearing cotton clothes. Are we all wearing woolen clothes? No.
गरम कपड़े तो हम नहीं पहन रहे हैं अभी. We all are wearing cotton clothes. And from where do we get cotton, children? We get cotton from cotton plant. It is like this, as you can see in this circle. This is cotton plant. So we get cotton from cotton plant. Okay. Then comes your winter season. So during winter season we wear woolen clothes because winters में क्या होता है, बहुत ठंड होती है. So we all wear woolen clothes, and woolen clothes are made up of wool. And from where do we get wool, children? We get wool from sheep. हमें sheep से wool मिलता है. Is that clear? So in summer we wear cotton clothes, and in winter we wear woolen clothes. And now coming to the third season, that is monsoon. So during monsoon, children, you all must have seen that whenever it starts raining and you have to go out, so your mother tells you to wear raincoats, gumboots and to use umbrellas. Okay, अगर बारिश होती है और हम बाहर जाते हैं तो हम umbrella लेके जाते हैं, raincoat पहनते हैं, gumboots पहनते हैं. Okay, so why do we wear all these things on rainy days? To protect us from rain. Clear to you all? Now coming to the next topic, which was of special occasions. अब special occasions में हमने क्या पढ़ा था इसमें? We wear beautiful and colorful clothes during festivals. Festivals के दौरान जब भी हमारे special occasions like festivals, birthdays या weddings होते हैं तो हम क्या पहनते हैं? ब्यूटिफुल और कलरफुल क्लोथ्स. लाइक इफ़ यू आर गोइंग टू अ वेडिंग पार्टी, किसी शादी में आपको जाना है तो आप क्या अपने घर के कपड़े पहन के जाते हो? नो, यू वेयर ब्राइट एंड ब्यूटिफुल ड्रेस एंड यू गो. Okay, and during festivals like Diwali, Holi, you purchase new dresses for yourself and you wear those new clothes. So on special occasions we wear beautiful and colorful clothes. Is that clear? Now coming to the last part of this chapter, which was of uniform. So children, what is a uniform? You all know that similar dress for a particular place or a particular profession. अगर आप स्कूल गोइंग बच्चे हो, आप स्कूल जाते हो, तो यू ऑल वेयर योर स्कूल यूनिफॉर्म. अगर आप कॉलेज में जाते हो तो जब बड़े हो जाओगे आप कॉलेज में जाओगे, सो यू विल वेयर योर कॉलेज यूनिफॉर्म. वॉट एवर योर यूनिफॉर्म विल बी प्रोवाइडेड टू यू, यू विल वेयर दैट. एंड doctors, lawyers, postmen, nurses and soldiers, they all have their own uniform. Okay, as you can see in this picture, this person is a doctor and he's wearing a white coat with a stethoscope around his neck. This is a lawyer and he's wearing a black coat or a black gown with a white band. This is a postman who's wearing a khaki shirt with a cap. Okay, and she is a nurse and nurse का uniform क्या है? white gown or you can say a white dress with a white cap. Okay, and soldier means soldier का dress क्या होता है children? As you all have seen, it is a green dress. Okay, with patches all over it with a cap. So these all are uniforms of different people. Okay, and your uniform is your school dress. When you go to school you wear your school uniform, and whenever you go to school you should always wear your school uniform in school so that you will be identified from पहले से ही आपको कोई भी पहचान सकता है कि आप इस स्कूल के बच्चे हो. इज दैट क्लियर? सो व्हाई डू वी वेयर यूनिफॉर्म? टू गेट अ प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन. ओके, दैट यू आर फ्रॉम अ पर्टिकुलर स्कूल. हर स्कूल की अपनी अलग अलग यूनिफॉर्म होती है. सो इन द लास्ट वी शुड टेक गुड केयर ऑफ आवर क्लोथ्स. वी शुड ऑलवेज वेयर क्लीन क्लोथ्स. गुड एंड क्लीन क्लोथ्स गिव अस अ स्मार्ट लुक. हमें हमेशा अपने क्लोथ्स की केयर करनी चाहिए. अगर आप क्लोथ्स की केयर नहीं करोगे, कपड़ों की केयर नहीं करोगे तो वो ख़राब हो जाएंगे, फट जाएंगे, उनमें यू कैन से उसमें स्पॉट्स लग जाएंगे. तो आपको अपने क्लोथ्स की बहुत अच्छे से केयर करना चाहिए. वी शुड ऑलवेज वेयर क्लीन क्लोथ्स. हमें हमेशा साफ़ कपड़े पहनने चाहिए. एंड गुड एंड क्लीन क्लोथ्स गिव अस अ स्मार्ट लुक. जब हम साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं तो हमें कैसा लुक मिलता है? स्मार्ट लुक. सब हमको बोलते हैं दैट यू आर लुकिंग smart. Okay, so I hope you all have understood this chapter very clearly now. So children, as you can see, we have completed our exercise A and exercise B and C in our books. So
I hope you all have also completed it. So I hope now this chapter is very clear to you all children. So now after watching this video very carefully, please switch on to my part 2 video, and in that video we will be doing one notebook exercise. So please switch on to it. Bye bye.